In jamaa, tumagna' dayn ha 2 sampay pa pila na ibu. Hati niya mataud na yadtu siya. Wala' siyabbut hambuuk da malaikat, duwa malaikat. Sa' in sumud didtu fawjun, jamaa. Pagsud sin, pagguwa' sin second batch, sumud in third batch yadtu, ampa niya pugaun in nyawa sin manusiya'. Dayn ha pusud niya harap pa di' pa daghal. Ikatu na yadtu. Ha? Pagdatung mu pa daghal, awn na isab kuman dayn ha taas. Ampa ikatundung na sa kay. Haliya. Biya' ha yan in darajat sin tau bariman. In halga' ta tudju pa Tuhan. Pag'ubus gumuwa' in third batch yadtu. Sumud in last, I mean fourth. Pagguwa' sin hikatu yadtu biya' grupu, sumud in upat grupu. Na, husun dayn ha daghal ini, harap pa di' pa liug, pagunggungan. Laung ta na dayn di iban sin kuwan mari ini, patay na in katan yadtu, patay. Di' na maghibal in baran sin manusiya'. Di' na siya maghibal. Ha waktu man siya di' na maghibal, amura kaniya maghibal-hibal biya' yan. Nung naja' na siya, dumatung in malaikat. Hambuuk riwayat Jibril, hambuuk riwayat bukun Jibril. Dumatung in malaikat, ha? In malaikat yadtu, in pikpik niya hangsipak, 600 in taud sin amu in sulagan niya. Sulagan sin unu ba? Biya' bahiw yan, biya' sabab 600 biya'. Damikkiyan in hangsipak 600. Didtu na in katan color, warna katan. Bang in mapatay yaun Muslim atawa bariman, angkatun niya in pikpik niya ampa pa tuu. Kakitaan sin tau amu in sung mapatay yaun, biya' katu' in unu ba ini, satellite. Amu in ha lawm sin surga' yadtu katan, amu in tiyatagama kan, hipakita' kaniya sin Tuhan. Pakita' yadtu. Ha last minute, ha last minute, hipakita' yadtu siya. Bang sawpama in miyatay bukun Muslim, kafir, atawa kan Muslim sa' baldusa siya, angkatun niya in pikpik niya ampa pa lawa. Sahingga kakitaan niya didtu, kakitaan niya didtu. In katan amu in tutungbasan sin hinang niya mangi' ha lawm sin narka' hipakita' kaniya before kawaun in nyawa niya. Before tangsuan. Before tangsuan. Na biya' ha yan in kahalan. Na in bariman biya' katu', ha, in Muslim biya' katu', especially in bariman, di' yadtu hikasusa niya di'. Amu in sakit sin amu in pagka sin nyawa yaun, bukun yan ordinary magka nyawa bukun. Sabab kiyabayta' sin manga nabi-nabihan nakauna yadtu. Kiyabayta' nila biya' yan. Awn dayn kanila nakabayta', especially in Nabi Allah Idris, nakabayta' siya bang biya' diin in sakit sin pagka nyawa. Sabab mismu in malakal maut, amu in masubu kaniya. Best friend niya in malakal maut in Nabi Allah Idris. Ubus man siya kiyaan nyawa biya' yan, iyasubu sin malakal maut, bang biya' diin in sakit. Na namayta' in Nabi Allah Idris. Damikkiyan in ina' sin Nabi Allah Isa, hi Maryam. Iyasubu sin Nabi Allah Isa, bang biya' diin in sakit sin pagka nyawa. Damikkiyan baytaan in sakit. Bukun yan ordinary magka nyawa bukun. Sa' in piyagbiddaan sin ummat sin Nabi Muhammad, ha? Iban sin manga sila nakauna. In piyagbiddaan sin bariman iban sin bukun bariman. In bariman amu in sakit yadtu. Daugun siya sin amu in kug niya. Daugun. Biya' sin saparati bang di ha dunya amu in mag-opera kaw, butangan kaw muna anesthesia. Masakit yan in huyaw in baran mu. Sa' pasal sin anesthesia yadtu, di' mu siya kananaman. Na in bariman, in sakit yadtu, masakit in magka nyawa. Sumagawa' in bariman, ha waktu man kakitaan niya, amu in katan, amu in tiyatagama sin Tuhan, amu in tungbas sin hinang niya marayaw di ha dunya, ha lawm sin surga' yadtu. Amu yadtu in kug iban sin kuyag niya, amu yadtu mahinang sabab. Minsan siya kaan nyawa, di' niya kananaman. Daugun didtu in sakit sin amu in kug iban kuyag sin pangatayan niya. Na, laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ha waktu man siya tuminsung na amu in ha naja' sakaratil maut, amu in sung na kawaun in nyawa niya biya' yan, before igan. Hipakita' kaniya, angkatun sin malaikat yadtu in pikpik niya dampal pa tuu, didtu niya kakitaan in surga' niya, advance, advance. Iban sin katan amu in tungbas sin hinang niya marayaw, in bayad niya yadtu. Dayn ha sabab yadtu magkukuyag sabab yan. Ha waktu man siya kugan iban kuyagan, ampa kawaun in nyawa niya. Laung sin Nabi, in bariman bang siya kaan nyawa, biya' da sin saparati, amu in hangsulag buhuk yaun, biyutang mu ha lawm tapung, ampa mu kiyawak. Hati niya, awn di' magbakkas. Sa' sawpama tapung, ha? Tapung. Ubus kiyabutangan sin buhuk, hangsulag buhuk. Ubus kawaun mu na tuud hiig mu dayn kaniya. Pag-ig mu na tuud, biya' limpa niya, tabunun na magbalik. Biya' hādtu laung sin Nabi Muhammad. Subhanallah. Hambuuk masalah laung sin kitab. Biya' sin laung na saparati tubig. Amu in tubig yaun. Sawpama biya' daun hupi'. Sa daun hupi', bang biya' sa magimba yaun. Malaggu' man daun hupi' yan. Awn didtu tubig biya' yan, either alu atawa kan tubig ulan. Awn sa minyasag mu biya' yan, biya' lumandug sadja yan, wayruun biya' kakitaan mu bakas niya. Biya' hāti in hantang. Biya' hāti in hantang. Na pag in bukun bariman, masigpit in magkanyawa, masigpit. Amu in di' pa kaw kawaan nyawa yadtu. Hipakita' kaymu, hipakita' kaniya in narka'. Iban sin tungbas in hinang namu' yan sin narka'. Amuna tuud in, unu ba ini, datungan siya tuud biya' buga'. Amu in buga' nakalandu' yaun. Na plus sin dagbus pa sin malakal maut, magpinda yadtu. In malakal maut, bang siya kumawa' nyawa sin tau marayaw, magpasarupa siya pa ta' ba'gu. Salingkat-lingkat na tau kapapanjari kaniya. Mahamut, malisin katan niya. Sumagawa' bang in kawaun niya tau bardusa, magpasarupa salummi'-lummi' na manusiya'. Laung sin Nabi Muhammad, kakitaan sin tau sung mapatay yaun, tumindug in malakal maut yadtu, in siki na yadtu ha unum lapis, pitung lapis lupa' pa baba', in ū niya sumantuk madtu pa taas sin langit. In katan amu in bahibu niya tau, amu in tau biya' mangi' yaun, amu in mangi' siya, naitum madtu makabuwa'-buwa' tu, gumuwa' yadtu katan yadtu katan. Damikkiyan in dagbus niya salummi'-lummi' na kapanjari. Ha pagkita' sadja yadtu masiyap na in tau, sa' di' siya yadtu mapatay, di'. Hipananam ka na sin Tuhan. Plus sin amu in kawaun in nyawa niya. Biya' sin kabayta', ha lawm sin kitab. In sakit sin pagkanyawa yaun, iyupama biya' sin saparati hambuuk hayup. Kambing, atawa kan bili-bili yaun. Amu in laksiun mu in pais na dayn ha baran niya. Sa' buhi' siya. Sa' tu, gisiun mu biya' pa mu igan. Sa' buhi' siya. Maka hangibu yadtu pagbalik-balikan, mas the worst pa dayn didtu in pagkanyawa, sakit niya. Nakalian yadtu in sakit yadtu. The worst. Misan makaminsan sadja, mamaray na sakit niya. Amu in buhi'-buhian biya' sa gisiun mu pa, uyaun mu sin laring pa gisiun mu biya' yan, in sakit niya. Sa' kiyabayta' ha lawm sin kitab, maka hangibu yadtu pagbalik-balikan, mas masakit pa dayn didtu, magkanyawa. Na in bariman, alhamdulillah, hipagkukuyag niya. Amu in sakit sin pagkanyawa tu, di' niya kananaman, mayta', daugun in sakit yadtu sin kug iban kuyag sin pangatay. Because kita' niya in surga'. Piyakita' sin Tuhan kaniya in surga'. In asawa niya ha lawm sin surga', in bāy niya, in katan yadtu, in ginis katan-katan. Mahayran siya kumita' biya' ampa kan in nyawa niya. So, di' niya yadtu kananaman. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hambuuk hadis pasahun ta kaniyu. Riwayat dayn kan Aisha قالت, laung sin Aisha, nagsabda in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, إذا أراد الله بعبد خيرا، إذا أراد الله بعبد خيرا بعث إليه بعام قبل موته ملكا يسدده ويبشره. Hadis riwayat dayn kan Aisha, apabila in hambuuk bariman, Muslim, amu in sung na siya mapatay, papanaun sin Tuhan mari pa dunya in hambuuk malaikat. Hambuuk malaikat. Sa' ayaw na kita mag-insist, amu in lawagun mu bang hawnu in malaikat yadtu. Because in malaikat maklum di' ta kakitaan. Depende bang siya mabaya' magpakita'. Panaun sin Tuhan mawn kaniya in hambuuk malaikat, 1 year before siya mapatay. بعام قبل موته. Hangkatahun amu in di' pa siya mapatay, awn hambuuk malaikat panaun mari kaniya pa dunya. يسدده ويهديه. In hinang sin malaikat yadtu amu in mag-guide kaniya. ويوفقه. Iban amu in magtawpik kaniya. Laung niya biya' ini, guidance siya biya' yan. Laung niya ayaw kaw biya' ini, in yaun mangi' sa' harap kaw mari. Amu yadtu in magtawpik kaniya, laung niya amu in hinanga. Patudjuhun siya pa hinang marayaw katan. Sampay siya mapatay, حتى يموت على خير أحايينه. Sampay mapatay in tau yadtu, ha lawm siya naghihinang marayaw. Bang in manusiya' mapatay siya ha lawm sin paghinangan marayaw, marayaw in kamatay kaniya. وقال الناس قد مات فلان على خير أحايينه. Sambil in manusiya' laung ta namin ha lungan niya, pangdaig niya, atawa kampung niya, bagay niya, sumaksi'. Laung niya, bunnal tuud hi kuwan yadtu, miyatay siya yadtu ha paghinangan marayaw. Iban salingkat-lingkat na in kamatay niya. Saksian siya sin manusiya'. Sabab mayta' yadtu, awn malaikat paratungun sin Tuhan kaniya, mag-guide. Iban amu yadtu in mayta' amu in hinduan siya sin malaikat yadtu. Ayaw mu hinanga in yaun, sa' hinanga in ini. Sampay siya mapatay, ha lawm siya naghinang sin karayawan. Ubus sumaksi' in manusiya', saksian nila. Awn sa biya' pagdatung manga sumu, pagdatung manga laung ta na awn manga kampung mu. Pag-ubus malugay na kamu nagkita', pagkadtu biya' panu siya niya, hawnu na in kuwan natu', miyatay na tuwan. Hawnu na apang sungud ku, aku ku, anak ku, yan. Laung niya miyatay na, biya' ini kamatay niya. Na awn yan pa mag-certify. Laung niya bang hi bapa' mu yadtu, tingga' daw, sak basa in dayaw sin kamatay niya. Kasaksian namu', naghinang marayaw, wayruun hinang niya mangi'. Miyatay siya ha lawm sin hinang marayaw, ubus marayaw in kamatay niya. Kakitaan niya. Na biya' ha yan hal. Na pag-ubus amu in tau yaun, pag siya mapatay na, amu in tau naghihinang marayaw, ha waktu man siya yadtu biya' amu in naja' na, amu in sung na igad in nyawa niya, bukisan in pangatud niya. Bukisan niya. Karna' laung sin hadis, وإذا حضر، أي وإذا حضر عليه الملك ورأى ما أعد الله له. Ha waktu man siya mapatay, dumatung na in malaikat yadtu, mamayta' kan sin kakuyagan. Biya' sin ayu in pakita' yadtu, in satellite in pakita' kaniya. Ubus kakitaan niya in katan bakas janji' sin Tuhan kaniya. Amu in katu' tungbas sin hinang niya marayaw. Hipakita' kaniya yadtu. Ha waktu man kakitaan niya, ha? وجعل يتهوأ على الحرص. يتهوأ نفسه من الحرص على أن تخرج. Ha waktu man kakitaan niya na, ha? Amu in karayawan tiyatagama kaniya sin Tuhan sin surga' yadtu advance. Gigil na gigil, laung sin Tagalog. Gigil na gigil, in biya' amu in nyawa niya yadtu. Amu in mabaya' tuud gumuwa' biya'. Sabab awn niya yadtu waktu pagguwa' yadtu, awn, naka-schedule siya. Sa' pagkita' niya biya' yan, hati niya kabayaan niya gumuwa' na siya magtuy amu in nyawa yadtu. Dayn ha baran. Ha bukun pa dumatung in schedule niya. Awn niya total tantu schedule. Magtuyu' yadtu, huminang da in nyawa yadtu, biya' katu', mabaya' siya gumuwa' na magtuy, mayta'. Sabab in kita' niya labi marayaw dayn sin bakas kita' niya di ha dunya. In karayawan di ha dunya katan, na wayruun. Minsan 1%, di' na makaabut ha karayawan yadtu. So, kita' niya yadtu, piyakita' kaniya. Hangkan in nyawa niya yadtu, biya' katu', nag-insist tuud biya' yan, dumawag da, biya' katu'. Kabayaan niya yadtu biya' mapatay na siya magtuy. Biya' hāti in bariman. Ha ending sin tau bariman, tumtuma niyu ha, in kamatay, wayruun manusiya' in di' mahukaw kamatay. Mahukaw yan katan. Especially manga tau dayahan, sabab mataud kabimbangan biya'. Mataud kabimbangan. Damikkiyan in manga nakaasawa bata' ba'gu, malakas na sa' nakaasawa bata' ba'gu. Kabimbang yadtu. In piyagbiddaan didtu sin bariman iban sin bukun bariman. In bariman ha ending yadtu. Imbes siya mabuga', iban mahukaw siya kamatay, mabaya' na siya mapatay dayn sin mabuhi'. Mayta' yadtu, sabab awn hipakita' kaniya. Kiyabayta' ha lawm sin Qur'an. Laung niya, فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. Kalupahan sin sura yadtu. Bang in manusiya' ha naja' na yadtu, hiig na sin Tuhan kaniya amu in tampan ha mata niya ini. Amu in pangatud mu ini, sky's the limit na siya. Bang kita buhi' limited in pangatud ta yaun. Bang awn nakatampan di' ta na kakitaan, atawa especially malayu' na tuud. Bang sawpama ha naja' na in manusiya', amu in tampan na tuud hiig sin Tuhan. Kakitaan in langit dayn di ha baba'. فبصرك اليوم حديد. Ha waktu yan laung niya, amu in mata sin manusiya' yan biya' na basi'. Bang mu agarun in biya' literal biya' unu maana sin Qur'an yadtu, biya' na basi'. In hadid ini basi'. In bahasa sin manga kamaasan yadtu, ha? Awn yan tau bang siya umatud, Mauk in pangatud niya. Laung niya, umatud siya biya' lahut. Kawa' niya tu. Asal na in pangatud niya biya' lahut. Di' maana didtu, di' na siya magpillaw. Aturun na tu biya' yan, di' siya magpillaw. Minsan pa hisiyu ha daig niya, di' niya na aturun. Hangga. Asawa niya, anak niya, maas niya, katan di' niya aturun. Sa' in pangatud niya, kitaun niya, amu in biya' awn hipakita' kaniya tu. Hangkan laung niya, ha waktu man hiig na kaymu, in biya' bukis yadtu, sin pangatud mu. Kakitaan na sin manusiya' in langit yadtu dayn di ha baba'. Amu in biya' atup sin bay na ba, wayruun san, open na ba yadtu. Sa' awn yadtu atup wala' ini yan. Biya' ha yan in hal sin manusiya' naja. Na, in pangatud sin manusiya' bang hipakita' na kaniya, amu in surga' yadtu, iban sin karayawan sin surga'. فبصرك اليوم حديد. In pangatud niya biya' lahut, di' siya magtillaw. Di' na siya lumingi' biya' di' na. Wayruun na lingi' niya. Minsan pa hisiyu in kabimbangan niya di ha dunya, wayruun na. Tunating kita ta. Damikkiyan in tau mangi'. Hati niya amu in pangatud niya iban sin buga'. Pagga in bariman, in pangatud niya biya' lahut yaun, di' na magpillaw. Sa' ha lawm kug iban kuyag in pangatayan niya. In bukun bariman, ha lawm buga'. Na in tumtuman niyu, ha? First, naja' sakaratul maut, sipat yan sin akhirat. Laung niya, amu in biya' katu' boundary. Last katapusan na sin hal mu di ha dunya, panagnaan na sin hal mu pa adlaw in kubul. So, di ha naja' in tumtuman niyu. In ha adlaw mahuli, kiyabayta' ha lawm sin hadis iban Qur'an. In kahalan sin manusiya' napsi-napsi, magkaniya-kaniya. Amu in lasa mu pa asawa mu, lasa sin babai ha bana niya, ha anak niya, ha taymanghud niya, malawa' yadtu. Ha last minute. Di' na kaw makapikil tumabang kaniya yaun. Sa' in tabangun mu baran mu bang biya' ini kasik mu. Bang biya' ini kami ini kalappas mu yadtu dayn ha kuwan niya yaun. Dayn ha paniksa' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' ha yan in adlaw mahuli. Na first yadtu kakitaan mu di ha dunya, ha naja'. Bang in manusiya' naja' na, minsan pa mataud duun ha daig niya, kampung niya, bukun kampung niya, di' na makatabang kaniya, di' na. Di' na. Sa' sadja kaw matud ba sin pagtangis mu biya' yan. Sa' sadja atudun mu. Mabaya' kaw tumabang, sa' wayruun mahinang mu. Di' kaw makatabang. Ini hambuuk parkala' pamintangan di pa ha dunya. In ha adlaw mahuli, wayruun na pagtabang ha adlaw mahuli, way. Puas sadja makatabang ha adlaw mahuli, amu in anak, ha maas niya. Ha maas niya, makatabang yadtu. Sumagawa' bang pikilun mu didtu laung mu biya' tabangun mu, amu in tau mangi' atawa amu in taga dusa yaun, tabangun mu siya, lappasun mu. Di' makajari, wayruun na pagtabang didtu. In hal sin manusiya' adlaw mahuli, di' siya magpikil pa pagkahi niya manusiya'. Sa' in pipikil niya biya' diin hikalappas sin ginhawa-baran niya. Dayn ha ajab sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha naja' sakaratil maut. Bang awn mag-happen kaymu biya' yan, kangian, wayruun na makatabang kaymu, parayaw in asawa mu, in bana mu, in anak niya, in maas niya, in kampung niya, in manga best friend niya katan yaun. Manga ka-chat niya katan yaun. Sa' di' yadtu makatabang di'. Amu hambuuk evidence, di pa ha dunya, buhi' pa siya. In adlaw mahuli, bihadtu, wayruun pagtabang, way. Napsi-napsi, laung sin Nabi Muhammad. Na pag-ubus, in tau bariman bang siya sūng na mapatay, hipakita' kaniya in karayawan niya, ha last minute. Amuna yadtu in mahinang sabab. Di' niya kananaman in sakit sin pagka sin nyawa yaun. Parahal bukun na ordinary. Parkala' dakula' in pagka nyawa yaun. Pagkita' na sin amu in ni'mat yadtu, amu in tiyatagama kaniya sin surga', يتهوأ نفسه من الحرص على أن تخرج. Amu in nyawa niya ha lawm sin baran niya yaun. Amu in nyawa niya ha lawm sin baran niya, kuya katu'. Hati niya di' na mag-ingat, di' na maunu ini, di' na siya unu ini, di' na magkaingat-ingat yaun. Laung sin Tagalog, gigil na gigil. Kabayaan na tubig na siya mugtuy. Parahal bukun pa waktu, naka-schedule yaun. فهناك أحب لقاء الله وأحب الله لقاءه. Dayn ha sabab sin amu in ni'mat kakitaan niya, tu, makikita' in baran niya, kabayaan na amu in nyawa gumuwa' na dayn ha jasad niya, mapatay na siya. Dayn ha sabab yadtu, Nakalandu' na in baya' niya magbak iban sin Tuhan. Bang kita mapatay, magbak kita iban sin Tuhan niya, tumtuman niya. Sabab kiyakissa yadtu sin Nabi Allah Isa, ha waktu kamatay hi ina' niya. Bang kita mapatay na yadtu, waktu pagbak ta iban sin Tuhan. Hangkan awn duwaa sin Nabi Muhammad. Tumtuma in duwaa, malingkat in duwaa. Mas malingkat yadtu, di' mu ma-miss every waktu. اللهم اجعل خير عمري آخره. Ya Allah, papanjariha marayaw in pangumulan bakas dihil mu kāku' di ha dunya, sampay pa ending sin umul ku. Marayaw sadja. وخير عملي خواتمه. Iban papanjariha in hinang ku marayaw, katapusan sin hinang ku di ha dunya. Masi aku ha lawm sin hinang marayaw. وخير أيامي, last. Iban papanjariha in sarayaw-rayaw adlaw. Amu in tiyakagamu mu kāku' di ha dunya. Sarayaw-rayaw adlaw, amuna in adlaw pagbak iban sin ikaw. Kunu kita magbak iban sin Tuhan. First